Kardom donmarli, neli men Angtong Ingti lapen neli All Party Hills Leaders Conference mate APHLC alamjai sarpo. Pini jasemet pet chethan ponji alamthe lake monsam alamdon mate peace accord. Non Karbi Anglong arlo risim kangtang ke-ot asong lapen Bharat Sorkar angbong monsam alamdon kachetokji aphuthaksi pini jasemet pet than ponpo. Aphrangsi abangke ilitum kadokave Karbi Anglong arat sitame alanglitum aphan hirjume pajirdunlo. Lapen nelitum song ahin pen sitame non lamdon kachetokji abangphu atum do-an aphan sitame hirjume pajirdunlo. La hirjume kapajirdun ahut sitame ilitum ining arlo aklukluk dokok mate kopine kaphereso do pu alam abangke ilitum varphedun-e, ilitum koiphedun-e. Asapso itum kaphere me lapuson alamthe dokok. La kaphere nangkok athe abangke Karbi Anglong aphurkimo itum ingpur damlo pulo tangte Bharat Sorkar pen ilitum risim kangtang ke-ot asong atum lamdon kachetok along abatai abatai ilitum khei aphan akeheno kok lapuson alamthe dokok titi apotsi non ta ilitum kaphereso dokok. Lasi lake komatne jongsi kaphereso alam, aning kebi alam chethanlo pulo tangte halabangso amonit aphan ilitum khei ahotur mate aning kepapidun lapuson ilitum koi un-e. Athema labangso alam ke ilitum koiphedun-e, varphedun-e, ahokpet alam pina. Lasi non lamdon kachetokji pu along abangke neli bangjok abangphu aphan sitame nelitum song ahin pen abangke aning pabidun ingtungte, lasi nelitum ahin pen ke kechengsi ke hirjume si alanglitum aphan pajirdunlo. La hirjume kapajirdun along neli kapadun kri kangtung abangke ning kebi alam abangke ilitum song ahin pen abang chethanpo. Athema hala lamdon kachetok along itum khei aphan kemesen ansi dochotpo lapen ilitum khei aphan keheno dak ason anke ethenat ta avedetpo pu lapuson kapaleji aphansi ilitum ahin pen ning arlo alam chethanpo. Lasi kechengsi abangke non lamdon kachetokji along seat reservation, seat reservation mate anghoi kehokpi. Bisar alam Bodoland alongri along haladak council avaikang along do-an angbong pen seat pho abangke lake keche atum aphansi hokpidetlo, reserve pidetlo. La seat pho along thu ke keche pen akaprek mate inglong aso atum ke aning le hang, ajakong le do puvoiphit sita haladak ke election chepatedun un-elo. Lapen anparta me seat pho abangke haladak abang kadokave keche pen inglong aso pen kadokave hadak abangke election thurlong lapusonsi ingpu ang. Lapuson hadak Bodoland along lapuson aron selamlo. Lasi non dak Karbi Anglong arlo sitame lapuson alamdon kevanvedetji aphansi nelitum ahin pen ke kachiningri. Alanglitum aphan aning kapabi lapu kali. Lasi Karbi Anglong arlo ke non bisar alam ilitum seat hini seat kethom lapuson ilitum keche aphan hokpidetpo, reserve pidetpo. Pulotangte labangso seat kethom non seat hini non lake non ephrang kevangji lang arni anke lake pabatnolo pu lapu kalidet ke. Mo aphai nangbatpo. Non ta phan phlikep do, phan phlikep pen phokep throkep pu nangbatbomlo pulotangte nelitum aphan seat reservation ke nangpabat nangpo pu keche atum ningjededet dima. Labangke ilitum methang aphan charju nangkok. Lasi lapuson atovar kethothedetji aphan abangke ilitum non lamdon kachetokji along abangke seat reservation aphuthak avedetji aphansi nelitum ahin pen chiningrilo. Lapen labangso lamdon seat reservation aphuthak avedetlo pulotangte non lamdon kachetokji atum aphan nelitum ning ingsamjin pen alanglitum aphan arbakdunji ning arong pen chehok pen. Lapen non isi alamthe dothulang, Hemprek. Hemprek puke Karbi Anglong atok ano kebi kethe sarpi sarpo kadokave ta chinipetlo. Kachini abangke avelo, komatlo kachini abang dolang pu ansi charju nangkokpo. Athema kopilo, ilitum Karbi Anglong arlo dak inglong aso atum jongsi kevangji lang arni anta rengdok rengni donanglang, longri longpat, thirklong nanglang, jutang jubat elam eki reng-et nanglang pulo tangte Hemprek abang ke lake longvek nangpo. Lapen ilitum kachesong abatai tin, lamdon kachetok abatai tin sitame ilitum akemang ke Hemprek. Akemang ke Hemprek. Akemang ke Hemprek pulo tangte, lamdon kachetok along Hemprek ave pulo tangte, ilitum along monsam kevanji atovar ke lele langpo aphanlo. Nangli kemang kopima haladak ledamde pulo tangte, nangli ning ingsamse lang. Pulo tangte Karbi akhei atum, inglong aso akhei atum Hemprek manglo, Hemprek longdamde lang pulo tangte, alanglitum mate ilitum alongri along ke monsam ke do-un-e lang. Lasi Hemprek avedet apot non ephrang anta ilitum ke kesung abang ke lake chechak nangbompo, kachesong nangdobompo, ivi iphik ke bubompo, lapusi dambompo. Lake klardak alam lo. Lasi non BJP asong atum smaller states mate aso aso a-state kipiji aphan ning arlo do mate alang asong atum pen kamatha do pu rat athengno kachepindak kachepaklang pini arni an abangke BJP asong along abangke Hemprek kipiji alamthe amatsi ave puke klangdaklo. Lasi halabangso BJP asong aphan Karbi atum kopi athe kopi ajoine si kekroi nanglang, labangke non ilitum charju nangkokpo. Ilitum akemang ke Hemprek, BJP atum Hemprek pi ingtungte pulo tangte ilitum kopi athe si BJP aphan kekroi nanglang, labangke ilitum charju nangkokpo. Lapen la charjuje tik abangke ilitum ke ivi iphik abangke bu nangbompo, dambompo. Eso isu mo kaithong kep le abang ta lapusi dambompo lake. Lasi methang aphan kacharju ke akenangsot. Lapen non sonthom abangke Devanagari a-script mate ilitum elam eki ketok ape adak laso aphuthak. Lasi Karbi Anglong aphurkimo phurdamlo pulo tangte ilitum Roman script non ilitum ketokbom. Labangso adak, labangso amek pen ilitum emethang alam ake chetok long nangji pu akachesong aphurkimo chelangdamlo pulo tangte komatne ongdung atum ke jail kejang nang atum ta dolo. Kangchir kalang-it pen kachesong do nang atum ta dolo. Lapu-an chesongdet pen ilitum thurpak pen ilitum Roman script adak pen ilitum methang alam eki chetok longlo. Te lapu-an chesongdet aphi, ing-i chepabudet aphi, jail jangdet aphi non puthot chirui thuphit si ilitum Devanagari script ketokdun telang pu abangke lake ilitum labangso kamatha ke kere ma kilu ma, labang ta ilitum charju thu nangkokpo. Lasi nelitum birta kelong ateng pulo tangte Karbi Jutang Asong mate Karbi Cultural Society asai hem along hamphang asong atum do-an pen hadak kachingvai along ke Devanagari script abangke chekroidun nangne pusi dak cheperailo. Lapotsi ilitum Karbi Anglong arlo rat det do-an sitame Devanagari script abangke inut nat ta kroi pu kaningje abang pini arni anta rat athengno chepaklangdak abangke avelang. Apotsi non sorkar pen lamdon kachetokji along abangke Devanagari script si nelitum denglo pu alamdon ke avedetji pusi nelitum song ahin pen abangke ningthedunlo. Lapen jongsi avedet lapen anparta me avedet anchot ta kali, ilitum alam aki ansose kepachanthuji aphan non lamdon kachetokji abangphu abangphi atum kopine mesen avarsai vanthu pulo tangte alanglitum aphan itum kachehok pen arbakdunji. Lasonsi neli amutpi kipudamji alam ke lahelo. Non risim kangtang ke-ot asong atum penap niphai phli arni ke Bharat sorkar pen lamdon chetokpo. La lamdon kachetok along mesen me-et mephun pen kechunji aphan itum song ahin pen nanglitum aphan hirjume pajirdunlo. Itum chehoklo, nanglitum lapu-an akengkam nangkele apot. Puvoiphit sitame nelitum rat aning arlo isi aklukluk dokok, kaphere dokok. Halabangso kaphere so alam abangke kapachekok kedetji aphansi nanglitum aphan choningrilo. Lapen nelitum tame ning klar-et kasap pen kachehok pen nanglitum aphan, nanglitum Delhi rongsopi pen dak Karbi Anglong nangkachesun ahut kachehok pen nangkarbakdun longji aphan, mir alek pen nanglitum aphan nangkapaidun longji aphan avarsai nepi tha pusi nelitum song do-an aphan sitame choningrilo. Kardom.